Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 22. Numsha ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang madu a hkang ai hku hkan nga mu. Chyeju kaba sai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 23. Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Amen. エペソ人への手紙、第5章の24節。教会がキリストに従うように、妻もすべてにおいて夫に従いなさい。アメン。 Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 115, daw kaji 14 kaw na 15, Yehowa gaw nanhte hte nanhte a kashu kasha ni hpe law htam wa shangun malit ga, lamu hte aga hpe hpan da ai Yehowa gaw nanhte hpe shaman ya rit ga. Chyeju kaba sai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 118 kaw na daw kaji 2. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau mu ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 127, daw kaji 3 kaw na 4. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Kana nsi mai si, kana nsi mai si, sina tsabyi zawn rai nga ai. Share wa a lata na pala zawn prat rang yang na, shadawn shani rai nga ma ai. Shi a palai ni dai hta jahpring lu ai wa kaw nga ga ai, mare chyinghka e gumlau ni hte ga tsun yang, shanhte gya kahpa hkrum na ma ai n rai. Dinghku, ding ai hku da. Num yen lasha gaw de ai gaw dinghku, Karai masha man gaw de ai mahtang Hkristan dinghku, wan kanu gaw hpunjum, dinghku kanu gaw num. Dinghku a baw gaw kawa, Hkristu ra ai hku woi awn ra. Prat tup jaw lup a matu dai dinghku, gring na npawt gaw Yesu tsaw myit hta chyu. Yesu tsaw myit hta madung tawn, dinghku masha tsaw myit hte shabawn, dinghku masha shada da hkungga, kaji kaba shada npu e madat mara. Nang ngai yawng hte n hkum tsup, tsawra myit hte kahprui ka-up, kadun la ai shinggyim prat ladaw, n chyu n dawng lam hpe hkum shapraw. Nawku hpung mung dai zawn sha, dinghku law law a zuphpawng shara. Hkristu a hkumhkrang kata, lagaw lata ni anhte rai nga. Nawku hpung a baw Hkristu hta rau sha pyaw pyaw rai shang lawm ga. Ru yak manghkang ni pru tim, kyu hpyi nna n-gun ta ting, Yesu a myi man yu let shawng de rawt, mai kaja lam hta anhte htawt. Dinghku yawng hte ngwipyaw u ga hte, hkam kaja ai nawku hpung matut rai u ga ngu, ndai hte mi shagawp tsun yawng hpe chyeju kaba sai lu. 2020 November 15.